Naimbag nga aldaw, kadati amin. Tataman kat pansinan timet, dagiti mga kaneknek, iti pinapudno, nga ni Yesu Kristo, nga kat tao. Taadan iti dua nga galat ni Yesu Kristo, sunakit Diyos, adan lang iti kababalin, kas tao, sunakit Diyos, kan tao. 100% a Diyos, 100% kas tao. Tapno agbalin talaga nga may salakan ni Yesu Kristo, sunakit pud dapat pudno. Exactly, nga agbalin iso na nga tao, except iti kinawa nagbasol. Saan nga agbasol suna? Kuna na iti 1 Timothy chapter 2, verse 5, hanggang iti verse 6. For there is one God, one mediator between God and humanity, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all, a testimony at the proper time. Iti dati may pakita nga ni Yesu Kristo, iso na talaga, kat nagbalin tao, iso na ti mga mediator, mga mediate, kanya tayo, ikani Apo Diyos, kan iti tao. Tap nagbalin iso na nga mediator, masapon nga iso na kat tao, iso na matlang 100% a Diyos, tap no ma-immediate na talaga. Saan nga mabalin nga kuna na immediate na tayo, iso na maibabait kanya tayo, iso na kat saan nga 100% a tao, masapon 100% a tao. Kuna na iti Hebrew chapter 2 verse 17. Therefore, he had to be like his brother and sister in every way, so that he could become merciful and faithful high priest in matters pertaining to God, to make atonement for the sins of the people. So iti dito, tapno talaga iso na katagbaling nga high priest, mga ibaet talaga, mga sao ni Apo Diyos, masapul iso na kat 100% iso na nga tao. Tapno agbalin talaga iso na nga mga salakan. Ngarot, tapno subutan ni Hesus Kristo, dagiti adda itilinteg, masapul ag mayanak iso na, babaen itilinteg. Galatians 4 verse 4, and iti verse 5, kuna na, when the time come to completion, God sent His Son, born of a woman, born under the law, to redeem those under the law, so that we might receive adoptions as sons. So iti dito, nainak iso na, iti babaen itilinteg. Tapno maala na, dagi adda itilinteg, makipagbiag kani Apo Diyos. Iti 1 Corinthians chapter 15 verse 22. For just as is Adam all die, so also in Christ all will be made alive. So iti dito, no idikat ka po iti basol ni Adan, kat may sina amin tatao, matay amin tatao, mabaen met ka ni Hesus Kristo, nagbalin tao, kat maadan timet iti biyag, ngag na nayon. So itata, adalan tayo, iti lima, mga paneknek, iti kinapudno, nga ni Hesus Kristo, kat tao, iso na. Adan iso na iti 100% agalan a Diyos, 100% agalan akas tao. Ni Hesus Kristo, iso na kat Diyos, ken tao. Iso ti kinapudno, nga isuro ti sao ni Apo Diyos. May isa nga mga paneknek, nga ni Hesus Kristo, kat talagang iso na kat tao, kat nanagan iso na, itinagan siyempre at tao. No, ni Hesus Kristo nanagan na a Diyos, nagan ti Diyos, kasi iso na kat Diyos. Nagan na, kas nagan ti tao, when, ka iso na kat tao. Di Matthew chapter 1 verse 21, she will give birth to a son, and you are to name him Jesus, because he will save his people from their sins. Name him Jesus. Kat day nga Jesus nga nagan, kat nagan actually tao, or Jesus nga makuna. Iti Luke chapter 19 verse 10, kat kunana, for the Son of Man has come to seek and to save the lost. Son of Man. Data nga nabanggit nga anak ti tao, kat almost 77 times iti New Testament nga naulit-ulit diay. Kat mostly iti Luke, makipakita nga iso na kat talaga nga tao. Ngem uray painudiyay nga term nga Son of Man, kat iso matimay sama nga mga paneknek iti kina Diyos ni Hesus Kristo, kasi maawatan da nga o kunana, anak ti tao. Ngem iso na kat i-perform na ti aramidan ni Apo Diyos, diya kat makipakita ti kina Diyos na metlaing. Ngem, makipakita nga talaga met, awatin na, ni Hesus Kristo, mapaneknekan na iso na kat tao ni Hesus Kristo. Ni Hesus Kristo, kat may kadwa, ni Hesus Kristo kat adaan iti kapuunan a tao. Talaga nga, adda dagiti naganak na. Iti Luke chapter 2 verse 7, kunana, then she gave birth to her firstborn son, and she wrapped him tightly in a cloth and laid him in a manger, because there was no guest room available for them. So, ni Mary, yan ang ipas ngay kanyana. Impas ngay talaga ti babae isuna.
Adan talaga isuna iti lineage, makita iti Matthew chapter 1 verse 1, hingga iti verse 16, ti makunan genealogy ni Hesus Kristo, manipod ka ni Abraham, hingga na ka ni Hesus Kristo. Kasi isuna ket pudno met, isuna ket tao talaga. Ni Hesus Kristo ket adan iti physical abagi. Physical, saan nga spiritual body, dinagbalin, no di ket talaga met normal physical isuna. John chapter 1 verse 14. The Word became flesh, Isao nagbalin tao, and dwelt among us. We observed His glory, the glory as the one and only Son from the Father, full of grace and truth. And ti puno, kinapudno, ken iti parabol, parabol na po Diyos. May pakita iti rito nga ni Hesus Kristo, ket adan talaga isuna iti physical abagi. Saan nga makuna nga spiritual body, no di kat physical talaga met bagina. Talaga met pud na tao. Iti 1 John chapter 4 verse 3. But every spirit that does not confess Jesus is not from God, this is the spirit of the Antichrist, which you have heard is coming. Even now, it is already in the world. So, iti may pakita nga amin talaga may confess nga ni Hesus Kristo nagapo kani Apo Dios talaga nga adan isuna iti bagi nagbalin a tao isuna. Iti Philippians chapter 2 verse 5 hingga iti verse 11 may pakita actually iti panagpakumbaba ni Hesus Kristo nga panagbalin a tao nga isuna ket uray no Dios isuna tinalapod pinawan na di kina Dios na nagbalin nga tao tapno makipagbiag kada tuyo tao no pa iti damit ti rabaw ti daga ipakita natin kina Dios na isuna ket Dios ken tao nya pa iti mga paneknek ani Hesus Kristo ket tao ni Hesus Kristo ket napadasan na ti panagbiag ti tao kas normal a tao napadasan na isuna ket ti Makel Sunakat ni Makel, Luke chapter 2 verse 40, chapter 2 diay, iti Lucas, nagdengdengeg pa, nagsalsaludsod, karagiji Pharisees, nagiji manusuro, teacher of the law, iti templo, verse 46 diay, nga may pakita ito nga talagang nagadalmet isuna, nagbalin isunan nga masirib, nalaing isuna, kasi nadalan, nasusurwan, and then, na urepay, iti Hebrew chapter 2 verse 18, nasulisog ni Hesus Kristo, actually, iti Matthew chapter 4, nagsagaba isuna, agsipod ta isua mismo, nasulisog, nagsagaba ni Hesus Kristo, ngayon saan isuna nga, nagbasol. Tapos nito pas, may pakita nga talaga nga, normal isuna a tao. Nagbalin isuna a karpentero, nakipagtrabaho ka ni tatang na, ni father na mismo, karpentero, kakapsat na pa Santiago, Jose, Judas, ken Simon, kapsat na, ni Jose Jr. Kaya idagtalupulot kami ni Hesus Kristo, yan ang titrapaho. At imbilang da iso nga anak ni Jose Carpentero. So, di dating trabaho na normal talaga nga tao ni Hesus Kristo. Napadasan na kas normal na tao, iso na, at nabisinan, iti Matthew chapter 4, napadas na nagbisin, napadas na tinaturog, manangaasi iso na, napadas na pa iti may pakita iti panangaasi na may sapay nga napadasan ni Hesus Kristo may isang sigat na kanayon daw sa rin short verse iti 11:25 iti John 11:35 kuna na nagsangit ni Jesus or Jesus wept o hindi ay mapakita nga normal talaga nga tao agsangit saan nga tao no saan nga agsangit normal talaga di tao andan talaga agsangit talaga ti tao mao di nga mga paneknek nga ni Hesus Kristo ket tao ado pa siguro, ado pa itisaw ni Apo Dios, paneknekan na, nga ni Hesus Kristo, ket adan galan, nga isuna ket Dios, ken tao, isuna. May sapay nga mga paneknek, ti kinatao ni Hesus Kristo, di bagina, physical body na, ket isuna ket natay. Ta isuna ti mangkaro iti basol tayo. Nagbaliman isuna tao, nga never isuna nga nagbalin nga nagbasol, awang kanya na ti basol. But Jesus cried out again with a loud voice, and gave up His spirit. Iti Hebrew chapter 2 verse 9. But we do see Jesus made lower than the angels for a short time, so that by God's grace He might taste death for everyone, crowned with glory and honor, because He suffered death. Iti dito yung naipakita nga ni Hesus Kristo kat natay, manisuna, kat naitanem,
Ti may ikatlong aldaw, nagungar isuna, mga paneknekmet, iti kina Diyos talaga ni Hesus Kristo. Natay isuna, di mismo nga bagina, kas tao, nga saan nga di kina Diyos na tinatay, no di kasi kinatao na, natay isuna na itanem, nagungar, iti may ikatlong aldaw. Note, masapon maawatan tayo, ni Hesus Kristo ket adan iti bagi, physical ba ni uray pa iti nagungar isuna kalpasan ti panagungar na. Pakuna na iti 24, Luke 24 verse 39. Ti pakita na dagiti imima na, dagiti nga isu mismo di saka na ipaarikap na tapno makita da daan isuna iti tulang ken talaga iti lasag. The spirit awang kanya na. So iti maban isuna iti langit, iti sublin iti langit, nakita da talaga na imatangan da ni Hesus Kristo nagsubli kasi andan lang tayo so hindi physical pero di ay nga bagina ket nag-glorified di bagina saan nga suffered iti death ngarod uray pa ni Esteban kunana iti chapter 7 iti dandanin matay isuna nakita na talaga nga ni addan ni Hesus Kristo iti makannawan ti Dios ako na pa kitaan nyo silulukat ruangan langit makita ti anak ti tao ni Hesus Kristo si tarakder iti makannawan ti Dios. Ngarot, pasyente yun yung kinapudno nga ni Hesus Kristo kat tao isuna may madamat ti galad a Dios. So, Dios isuna, nagbalin a tao, tapno ikas maisalakan na tayo at a tao. Pasyente ti kinapudno, ang kababalin ni Hesus Kristo, may isuna kat Dios yung tao. Niya ako Diyos kaditi, patuloy, namang kadwa kanya tayo, mga mo iti kinapudno, mabaen iti sauni ako Dios na